Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 9 dap ba, masat 44 dap dung ginra, Kamai ginwang, Kapmaw ninghtawn, Singhpra mare lahta, Hkumsai mare makau gaw, Jun lai shata 15 ya jahpawt hkying 9 manit 30 aten daram kaw na, Myen hpyen gumshem dap ni hte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap ni gasat poi laja lana byin ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw Hpakan lam mayan hpyen shamu shamawt hkawm ai majaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Hpung ni hkap shingla gasat ai kawn, gasat poi byin wa ai re hpe chye lu ai. Gasat poi byin ai shara ni hta Nam Ya mare kaw nga ai Myen hpyen gumshem dap ni kawn, laknak kaba hkrup mara gap bang ai lam ni galaw nga ai majaw, mung shawa hkra hkala hkrum ai lam, u wa dusat ni si sum mat ai lam na chye lu ai. Hpakan lam mayan hta gasat poi ni machut manoi byin nga ai majaw, dai mayan hkan nga ai mung shawa ni gaw ya aten Singhpra buga hkalup hpung nawku jawng wang kaw hprawng yen shanu shingbyi nga ma ai re. Jun lai shata 14 ya shana de hkying 3 manit 20 aten daram hta mung, Hkumsai mare baw microwave bum mayan, Gatnoi mare grup yin shamu shamawt hkawm ai Myen hpyen gumshem dap, Hkalaya 42, Hkamaya 116 ni hpe, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap ni hkap shingla gasat ai kawn, gasat poi byin ai lam nga ai re.